Litewska Państwowa Inspekcja Językowa coraz częściej sięga po kary i grzywny, zwalczając dwujęzyczne tabliczki polsko-litewskie z napisami ulic na domach wielu mieszkańców rejonu wileńskiego. Na celowniku inspekcji po wymierzeniu kar za polskie napisy zajezdni autobusowej znalazła się administracja samorządu rejonu wileńskiego. Dvikalbius gatvių pavadinimų užrašus yra pažeidžiamas kalbos įstatymas. Ar pripažįstate? Nepripažįstate. No jak, ludzie walczą o swoje prawa i oni myślą, że oni są tak, pełnomocnymi obywatelami Europy. Dyrektywy Unii, które mają gwarantować mniejszościom narodowym prawo do języka ojczystego, dla litewskiego rządu i urzędników są zaledwie nieistotnym szczegółem. Konwencijai paaiškinta, kad kokia nors tautinė mažuma neturi prieštarauti valstybės daugumos piliečių valiai, jų norui ir valstybės daugumos išrinktų Seimo narių iniciatyvai priimties įstatymas. Daugumos, sakykime, mažumos šiuo atveju norai nėra šventa karvė. Tai yra tik tai norai. Lietuvoje galioja valstybinės kalbos įstatymas. Ir visi jame esantys straipsniai turi būti vykdomi neatsižvelgiant į tai, kam tai patinka, kam nepatinka. Jeżeli się komuś nie podoba, może oczywiście zamieścić na domu dwujęzyczną tablicę, ale musi się liczyć z szybką ingerencją urzędników z inspekcji językowej czujnych na przejawy polskości. Języka polskiego, zdaniem urzędników, można używać tylko prywatnie i w żadnym wypadku nie wolno zamieszczać napisów po polsku, nawet na własnym domu. Valstybė per Seimą, per vyriausybę, per kitas institucijas labai aiškiai nustatė, kaip jos nuomonė turėtų būti, kaip turėtų atrodyti gatvių pavadinimai ir visi kiti dalykai. Jeigu jūs klausite, ką valstybė turi daryti, tai valstybė seniausiai tuos dalykus teisės aktuose yra surašiusi, nustačiusi tvarkas. Vadinasi, valstybė mano taip, kaip mes dabar reikalaujame. Niekas nedraudžia gyventojams kalbėti savo gimtąją kalbą, vartoti ten, tose srityse, kurios yra neoficjalios, neviešos. Tabliczki w języku państwowym wszędzie są. Nie ma takiej miejscowości, gdzie byłaby tylko nazwa ulicy w języku polskim lub rosyjskim. Ta nazwa jest obok. Aby Polacy w tych miejscach, gdzie stanowią większość, mogli posługiwać się swym ojczystym językiem na równi z rządowym, brakuje jedynie decyzji polityków i urzędników. Dziś ten urzędnik też powiedział tak zabrzmiało to, że nie ma takiej ustawy, nie będzie raczej takiej ustawy, która byłaby przychylna dla wszystkich. Na razie ustawa o języku państwowym głosi wyższość nad ustawą o mniejszościach narodowych, w myśl której w miejscowościach zwarcie zamieszkiwanych przez mniejszości narodowe może być wprowadzony język mniejszości jako język pomocniczy. Polacy walczą o prawo do dwujęzycznych napisów w myśl prawa unijnego i ustawy o mniejszościach narodowych na Litwie. Jak na razie walczą bezskutecznie. Płacą natomiast niekończące się mandaty.